Ahanmamaktada Meerel Gi Mingsel na mayambu ikukno na taram oksari mayangi mafamda kudol tamjanabagidamak ngasi aseng mathokiba wari khara puduna lakjari wari asi aseng mathokiba wari ngaktani channel asigi subscriber amadi listener singna thabirak wari ngaktani mayangi mafamda true story laibirabasu aikhoina pijariba WhatsApp number asida thabirau Hausik wari asigi ahanba oina aseng mathokiba wari ama hana lakotjaraklaki wari asi mahaki mawut sintuna aina miyangi mafamda lijaraklaki hausik mayam punna taminarasi marak ama sathu etauba matang aduda numit adugi numidangdo aikhoi imung ado chak toklaba matung aigi inaw nupi thokpa laikai gi basau gi macha nupi amaga Aikhoida TV yengminaraga lairami Aikhoi mamana maningda kon fiengli Aikhoi imungi mi ataidi loina tumba sangnakri Aiga inaw nupi aduga TV asum yengi ngaida Aikhoi laikai adugi kaka ama yamna pakatna thuna lai Aikhoi gi imung aduda chenchi lai kaka aduna hairi nakhoi gi thongalda kainoma lehore asi haina yamna pakatna tammi Kaka ado manasu khara tati aduna aikhoina kainu haina hangbada maakna khumakpa aduga amata chanatri adudaki mamasu sanglai babasu haugalai aikhoi punna sorok aduda thoglakpa matamda aikhoi pulap uba fangli phi angauba amana karino khangdaba pochai khara yomsilaga laiba ado tanja aduda aikhoi pupusu thoglai adubu aikoi pupusu lighting gi maramda khara khangba oibana pot ado khutna paidri sumang thilong sitnaba sumchit aduna pot ado kallaba matung phanik amanba amani yomsintuna pusilak lammi adubu ngahaktang aduda yamna thiengbasu oijibanina laikai gi misu khara adumak thoknarakpa matam oibana kaya kibadi poklodri adubu yum aduda changlakpadagi ai kibana isa ase kainoma tawrami pot ado babaga pupugana phumnaba hairami matam aduda aikhoigi imana hekta mathong khangdana phumbado as aidi pamdi phungki gumchi asi hairaka aikhoi mamagi matai maiba oiba amalai aduda phone tawraga hangluba matamda maiba aduna hairei ibiyama pot ado asamba pot natti yamna fattaba potni imungda pusinba yaroi phumbasu yaroi poto thamlamliba mi adusu nakhoiga panglap laknati aduna karigumba nakhoina phumjilluba thoklabadi ahingda laklaga amuk pokhibasu yai amakhoina amuk pot adu pokhrabadi nakhoigi imung ado awafumda tagani aduna nakhoigi toilet ta thammo aduga lok thosillo mina khangda udanaba seksina seno aduga hayeng nonganbaga pot adu puraga aigi inakta lau hairei pot adu thambada songadaba mantra ama maiba aduna hairei maiba aduna hairakpagi matung inna babaga pupukana tawrammi ainadi hai aikhoi toilet thamba ado ai yamna kijai aikhoiga yum thangnaba mi amata leitaba yum amalai adugi toilet aduda oina thamlasi hai adubu pupuga babaga na yadri migi misu leitaba yum asida poto thambada afaba oiroi pot asina afaba pot natabanina aikhoida adumak thamlasi hairi aisu aikhoi imungda aina angang haibado oirobana wa makha taba ngamtri aisu yari aikhoi toilet aduda thamkhri ngaihaktang leiraga aikhoi miyam ado tumnaba tongnarami aisu ai kada changlai ai ki manadi adumak shadu phaurammi tumba sanglabasu tumbadi yaramdi phanyam thengzilai aikoi imungi mi loinamak tumthanakhri ai ithanda ngai hauri asumna tumba yadana lairi ngaida aikoi gi yana khada mi senba satpadongna khonjel kaya amatarai ai ngai haktang di tuminna tarammi aisu ngai haktang tuminna tarammi ngai haktang tawramlaga tuminna amuk laikhri aisu ki bana isa ase tumba yaramdi adubu matamna thengsilakpana ai tumnaba haithuna themlammi ngihaktang tumtharuba aduda aigi mangda mapi thongdraba angang khara urammi
aduga akibagi saktam kaya amasu urammi khudak aduda ai mi kap thoglai aina khalli akiba wakhal pangkhanda khallaga tumba asida akiba mangmangba oiliba zatla asi haituna ai hawgatlaga ising khara thai aduga amuk aigi kada changaktuna hippi matam aduda amuksu yena kha aduda mi chatpa chenbadongna tawrai aina amuk khalli ngasagi poto lawba laiba zatla asi haiduna aigi phone gi flashlight ado thalaga tuminna maningthong aduda tapna thogai aduga kana laki asi haiduna koyeng yengi thong adu hangdoktuna adubu kanamata laiba uramdi aisu ngehakta ngakna koyeng yengamlaga imungda sangagi haiduna hek tawbaga mai ado leithorakpa matam aduda aigi tunglumda mina sor kamapagumna aigi ngaksamaya asida asaba saum ama phawba haurai ai mai asifat leithoktuna yengluba matamda karisu leiramdi ai amuk henna isada akiba kaya ama phaurai imung aduda thuna yangna sangi hek tawbaga aigi ming kaurakpa ado nupi amagi khonjalda tarai aidi imana kaurakpa oiraboi mali asi khanduna khummi mama ai mapan thokpani changa agi asi haithuna ai maningthong ado chetna lonsillamlaga imungda changlakpa matamdadi mama ado ningaidana tummaga leirammi ai yamna ngakhi yamnasu kiki ithanta tahung khangdi aigi ka aduda amuk changa aga hippi adudagi amuk karimata tawrakhidri ai mamabo hawdoklaga tamsira haina khalli adabu hayeng oina fajana tamlage haiduna ai tuminna tumnaba hotnarammi adubu tumthaba pakna yadi ashum hawkhibana matamdi fanyamna thengzilaklaba matam aduda ai khangawdana adumak tumthakhre ashumna nongali aikhoigi mamasu ayuk ngantana hawgatuna thabak loisillaga iru maitha tawraga ayuki korau hanba ado khoiramjaraga ngarang maiba aduna lao hairakpa ado chatnaba thaurang tawrammi babasu hawgatli mayam langnaba adu taraduna aisu hawgatlage haiduna hawgalai aduga mamada aini ngarang thengakibasing ado loina tammi mamana hairai nangbu ngawbro ahing aduda nathanta karigino mapalda thokliba adubu nang kaurakpa ado nangna haw haiduna kumkhidriba ado yamna pharabani nangi sing laibagi hinghauribani matungdadi athengbada adumaina tawgunuko asi haiduna mamana fajana wari sarai aibu kaurakpa ado aina haw haina kumlamlabadi ai ngasi phawba hingliba asi hinglamdabasu yai aisu isa singba loiraduna mamaga babaga chatpagi tawba ado yenglambi pot ado mi uhandana tuminna puraga gari aduda hapsilammi aduga mamaga babaga do chatkhri aikhoigi pupusu karaiduna khangdi thabak amata chatluge haiduna chatkhri muboksu ngasi marup tai hana fangkraba oibanina marupnina chatrabasu yari aduna horen chattanaba ngalingai matam asida paisa hana pithuklukige anang chakto thonglamlo asi hairamlaga iboksu chatkhri aisu sak thongli ayuk oijarabasu ayumda ithanta leiba ado ngarangi thaudok aduna yamna kirammi adubu yumda oibanina kanana kari tawrakadoino khanna sak thongba adu loiraba matung pupu buboki sak ado thiramlaga aigi kada changagi hippi tanja aduda aikhoigi babagi phone tawrakami horen khara thengakani fajana leiramu hairei aina hangi baba noi yaurabo ngasagi poto kari yauramge asi haiduna babana ai kirani haiduna karisu yauramdeda lafoiga kaboka laifidibi saba loisindaba amaga yaurammi kaishu tawroida isa sidi noi mamo maibana fajana lai khoiramlani hairei asi hairaga phone adu thamkhre ngai haktang leiraga pupusu buboksu halai sa khara chanare matamsu sum thengsilai numit tasilai ai numitagi lai khoiramba ado loiri aduga sak thonglage haituna aina babada phone tawrami
Babana lai khoirammi halaklani sak to hapamo hairi aduga phone ado thamkhri ai sak thongi bubokna chak ado loirabadi thidoklaga thamlo horen nama hoila aga puna sarasi hairi aisu hoi haituna chak ado loiraga thiraga thamli aduga ai ka da sangaktuna amuk hippi tanja aduda ai khoi gi lekai gi yum amada sa ado lairi haituna mayam langnarakpa ado taraduna ai khoi imungsu tho aga yengammi adabu ai khoi di mi su yamna leitabani na mayam chatnaba ado yaudri bubokna pakat boy kai boy ana pa do phone to thuna la o hayo hairi aisu ngarang digi ngasi phawba tawriba sing asi karino khanduna isa ithanta pakat pana kappa phawba kappi babada phone tawraga thuna la o hairi babana hoi hoi lakpa hore la age imungda fajana leirammo hairi phana koina leiraga babaga mamaga su yum yorai aduga cha khara khara chanaraga pulapna famduna wari sanarami pot thamlamba mi adudi khangli adubu makoi fattabada tawragumsi maiba aduna su yadri hairi aikhoi gi baba se angakpani mina aikhoi gi fattanaba tawlabasu makoi gi fattanabadi tawrui haituna yadri aikhoi tuminna leiri numit adudagi karisu tawrakhidri matam khara leiraga aikhoi da pot thamjilamba imung adugi yumburemi ado ana layong khangdana narami phanyam yenglabasu phaba kawwa leiramdi haujiksu phamung aduda adumak taaduna siba ngaiduna leihi wari asi aikhoi gi imungda thokhiba asengma wari amani aduga aikhoina migi fatanaba tawruba matamda nongma natraga nongmadi isada hanjilakpa awaba tarakpa soidrabani aduna isana gyan tana migi fatanaba tawroisi nungsinana hingminasi asiga loina thuna Meerel Gi Mingsel channel asibu subscribe tawbiyu amasung support tawbiyu mayambu amuka hanna khoiramjari wari asi matang hija loichari wari asibu thabirakpi mahaki mamingdi wari thabirakpada yawbiraktri wari asi yamna fajana ibiraktuna thabirai asigidamak thagachari anisuba oina asing mathokhiba wari amasu laukhacharakagi hojik mayam punna taminarasi wari asi Ricardo mahakna thabirakpani mahaki mahut sintuna aina mayangi mafamda lijaraklagi ai isamak Ricardo kawi ai isada thokhiba wari da yumfam oiraga wari amatang Meerel Gi Mingsel gi mateng laujaraga mayangi mafamda khudol tamjagi handakse aikhoi khulse misi minasu toina thoi accident da siba suicide tawraga siba yamne henkali kaidorabano khangdi aikhoi khulgi handaki laibak ase handaksu ikoi koidana nupi amasu thauri yalaga sikhi makhoi gi lairak adusu thengjilaklaba matamda kanasu sanadi aikhoi gadi phaunaba lairakti oi numit ado imanaba jojogi birthday yauraga halakpani birthday gi sak ado ayukta tausi hainabadagi adudi nungairoida nungrang oina pulap tawrasi ngan basu exam chatkibado ngahak aide halaklani nungdangna fajana yawnaba asi haiduna hairakpadagi aikhoi miyamsu hoi hoi fare fare horen pulap suraga tawrasi hainari sak chanariba adusu jojo khoi family ka aikhoi imanaba aikhoi mangagani nganba yauraga jojo ai Simon nganba pibaremba aikhoi manga asi yamna luna tinai ama hek udabada amana koithi thinai ai ga jojo gadi Punjab da lairik tamduna leiminabani aikhoi amana kainoma tawrabadi aikhoi manga mak sunadaba sungya mak yadi maruki mari se yamna seli nungsu yamna nungsinai aduna jojo gi birthday gi saksanaba ado nganba yaudabagi ma yaw matamda tawsi hainari nganba su exam halakli aiga Simon gana cycle da lawu chali yumsu thoidokna lapa oideda thongal tara muktang kanai ensang seminare aduga warisu aki akiba ngaktani sanariba sing ado aingonda bibare mana hairei
Rika, noi leirakto handak nupi ama koisa chatle haibani ko nang kidro aina aswathi dongnuda idhanda handoini asi hairaga aisu kidana makhoi miyamgi manakta leitabida jojogi babagi mayada fammaga wari sanaraga leire enchang semba loireduna aina thongkatli thongba loiduna hara horang saminaduna isam chamna birthday ado loisilli imano mayamsu mayum chatlasi haiduna aikhoi tholaknari saimanna thindiyuro yagadro hairei aina yaranida sida leirabasibo kaidabu kidoino asi hairaga aisu tholai jojo khoisu gari inthorai matek amatang oirabasu nathanda hanba ado nungairaroi thinbiragi haiduna aduda aina asnoi amuk hankibado nungairoi asi haiduna aina yarani noibu lehoramni ai cycle siga adumak tapna tapna thauraga chatkragi noi wathido tawsilakanko doju kibideda si hairamaga aisu cycle adu thaurai makoi sing ado nuaga yengaga lehori ai shum thaurai leirak mapa adusu yorakli matam ado numidangi pung 10 tasilai aina kina chinda laikaya ama shonduna khongnet ado netlaga isei tharga thaurai layak adugi nakan khudingmak wangakta hawi paring sana aina sum thorakpada cycle asi kamdongnu khangdi sen ado chatlongna tarai aina kaino nahan makhaidi kaisu tawdabanida masida kaidore asi haiduna aisu kuina leithaba ado nungaitraduna cycle gi chen adu chemdabida illaga adumak khongkap khara tuna lai asum lakpada wapal marak adudagi kanagumba amana aingonda yenglapagi mawongda tawrai aisu kibana isa ase niklabani aina asidi kiba yadi asi haiduna khongkap adu amuka hena kanna thangduna yangna lai yum yauri mamado tv yengduna leirammi aduga mamana cheirai matamnaga fattabani atheng amam fauba adumaina leithokunu haiba natro pakhaline chichena amuk cheirai nawkhomba babasu posting mafamda laikri dadasu ngasidi la aroi haye project ado loisilaga hayingantana lakani hairai adumaina theng halaganuko matam fatti chichega mamagana sairi aina ngasi dangneba che hayeng daidi chatloi dawani yare nganganu amada taningdri ai ngasai thengarkiba sing ado mamada lirabadi seraktoini amam athengda chatlabadi mayam thengnagani haiduna aikhoigi chichesu ai dauna kigalli aduna mangonda suliningdi ki khini khanduna ai ithanta pangkida kiri khalluraga thengnariba sing ado kok asida chusillaga leibadauna wakhal asina pangkhanna khanbasu henjilai nasaigi ado mitta adumak uduna leiri mamana kaurai nawkhomba khongkotto hamulao hamdui phamungda kaganuko hairakpadagi aisu hoi haiduna khongkut ado hamba thoke tawbani aduda kimanduna aikoi chicheda chiche amukta ngaibiyo lao ayamna kijaiba asi haibadagi chichena amuk hairai kari sahi kunma thoi suraba nangna kiriba humojao asi haiduna laknarai khongkut hambasu loiri aisu tummagi haiduna changlai ai kimandana ai ka aduda tumdri babagi phamung aduda tummi asumna ai ngaihak tumtharure matam aduda ai mang amakhak mangi mang aduda nupi amana yamna ningamdana kappuga leiba ado urai mahakna leiriba adusu aikhoigi leiraktagi khara chatlaga uku amakhak lei uku adugi mathakta fammaga kappadawna urai nupi ado fammaga kapambadagi fuklauna haugatlaga akiba saktamda mangak sam ado pairaga thekatlaga thauri yanbagi mawongda nontharak leiba ado urai saktam adu ubadagi ai kijaman khiduna khanglau laurakpada mamana hai kaidorage ne he asi haibadagi aisu haugalai
ai isasi humangna pungluk lukli pungsu yengbada ani makhai tari mamada aina mangdu hairi ai yamna kire haibada mamana hai hera mangbu karino maku mangni matamsi thenge tumna batawro asi hairaga amuk themjin bidai asumna ai tumle handaksu hek uithabaga ngasagi thawdok ado adumak ubadagi ai tumba yadri ngai haki matungda kamaino no khangdi tumning lamdaba ado mitche masa mathanta uithajarai nonga lamdai pung ahum makhai tarakpa aduaida aigi thabak asida kanagumba amana shapu amaga loinaduna nantharakpa dauna tawrai ai lengba amatta ngamdi kauge hairabasu amatta ngamdi manglaknaba haibado tawrai adudagi ai tapna lengba yarakpada mamana hogdorai asumna ai nonga lamdai matamdo adumak tumkhidri nongali aina thengakhiba wari sing ado liragi haiduna he khanba matamda liramdai mikup aduda liningdaba ama isada adumak phaurai adudagi lide numit adumasu imanaba kanamadasu haidri numit adugi numidangdo ai chicheka insang seminai aduga toilet changningi haiduna ai hogatlaga thoklai toilet lomda toilet yorokpa matam aduda angakpa matau amani wakhalna budi oiramgadawdi mali adubu wakhalmaknisu haibase hainingdi maramdi mitbang asida ubadawna tawbanina toilet manung aduda fi thongdabi nupi ama phammaga leiramba ado masamsu mamaina kupsili chaktam adu ubada ai maning handoklaga tui kanna lawi ima chiche ima asi haiduna kanna kawi chiche thoglakpada aina chiche kananoma toilet manung asida leiri asi haibadagi chiche su kidana mama kanumi yungla asi haiduna mama su kawrai adubu aikhoini yengba matamda toilet manung aduda kanamata leiramdri numit ado ai fajana ki mamana hayeng maiba ama kawragi adugi yenglasi asi haiduna hairi aduga manungda changai imungda ahing asimasu tumba yakhidri adumak phaijuk manung aduda lem kolaga leiri ahing ado huisu yamna kanna kappi ikan kanatana san amuk su khongbadawna tawrai ai yamna kiri adubu nampuda ahing adumadi uchinna chinna hokri asumna nongali aina nganglabasu ngangjerasanu wari pumba ado mamagi mafamda liragi khanduna loinamak lirammi mamana hairai adunani amam athengda satkanu hairibasi fare nakhoigi makharomgi nakhoigi pupu kullado maibo oibado aduda kauruso adugi yengthoknaba hairai ai satke haiduna cycle adu bab oidana inthorai aduga wakhalda mamang senta khiba ado khangning sengai aina senta khiba ado semge haiduna nontharaga yengbadadi cycle ado chen taramdri aina karino aimona tawriba madawasibo asi hairaga kokta khut hapaga leibakta phamthai matam aduda aikoi chichena kaidarage asi haiduna aibu hugat birai asumna ai imungda samduna pusinbiri ai ngawi pasu yamna pakhatli adudagi thangnabada leiba dada abung adu tharaga maiba adu kawhallori asumna maibasu yausilai mamada maiba aduna tairen masa ama heklau asi haiduna maiba aduda tairen masa ama heklaga piri maiba aduna hairei asat awongda magi pothafam oiraga leiri mathau mangamsu phajana tawbidraba khangdini kaisubudi tawroi tanthokpa ngamgani magi mathau mangamsi maning thungdaba leibeira natragana soidana tawbeira kainomde soidana oiramgani achat awongda napsinbani kaiba thawai di natteda hairei adudagi changadaba pochai sing ado phajana langlaga
ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯂꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯇꯧꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯗꯣꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯁꯤꯗꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯈꯣꯏꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯎꯛꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯖꯟꯇ꯭ꯔ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯇꯧꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯈꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ